Tini Khumulwngni simi chwng belai sapung kosto khailaiwi sara Takarjala Jompui elaka bubagra je tini flag phunugwi tini ni je 19 din ni je bike rally chengmani abo tini chwng sarigo Khonai kamio phai pailaikha Takarjala elakani. Hinkhe khwnao tini je tabuk je press conference khaimani khe obo hai khwnao chwng 10 ta ni simi Gabordi bazar ni simi pura Gulagati elaka beraiwi last o paithago hwnkha khe no Bisramonjoni Warung kamini club o chwng khwna night halt khailainai. Hinkhe haino hai tei ang repeat khaipinai, hasteni joto takhuk tei bukhukrok, siklarok, khwna haino hai chwng rally chengpinai, khwna phung 10 tani simi Gabordi bazar ni simi, o Gabordi bazar o khwna jotono 10 tani bisingono jotha sombhob jani ja bike twiwi sokpailai hinkhe belai khe chanai. Chini je 19 din ni o je bubagrani je kok pirmung je o je choba o jaga o jotono loge rwphai kha hinkhe chanai. Hinkhe abo khwna 10 ta Gabordi bazar o chwng kuthum lainai. Arni simi kuthumwi pura Gulagati amchai chwng beraiwi last o hinkhe no Bisramonjoni Warung kami o chwng night halt khailainai. Obono sanani bagwino tini ni o press conference hinkhe khorang rok kisa kosor kha tini slogan rwlaima ba. Hinkhe tini ang obono koboknai hasteni joto sikla, oroni gana gini ni sikla rok tei hasteni kwbangma jara tabuk o news no nugwi tongnai rok, norok bo phaidi, chwng o je bubagrani je ringkhlaijak je choba, thansa wngnani je boyar sip sarnani bagwi je chwng nok huk yakarmani je o je movement, o movement CAA no kasunani je movement, NRC no tubunani je movement, o movement nini Tiprasa no thansa khaiwi, Tiprasa thansa khaikha hinkhe chwng tamo man chwng nukha, Bru rokni 20 bosor, 30 bosorni somosya somadhan wng thango. Thansa wngkha hinkhe 50 ta seat ya, Bidhan Sabha o phano chwng joto bebak chini alada rajyo ya, pura Tripura no chwng manwi mano. Aboni bagwino o je bubagrani imang, abono baithang khainani hwnkha hinkhe chini o je bubagrani ringkhlaijak rally no success khainani nangnai. Abo norok joto siklarokni tei lukurokni chubachu manya sara abo success khaimaya. Aboni bagwi ang koinai khwna 10 tani bisingono joto siklarok jara o khobor nugwi tongnairok ba khobor nugya phano buini through twi phano khwnanairok jani ja bike tubuinai khwna 10 tani bisingo Gabordi bazaro uposthit wngphai bai jadi. Hwnkha hinkhe tei kaisa hwnkha hinkhe no nini khwna night halt khainai Bisramonjo elaka o. Tei je Gulagati amchaini ani je takhuk tei bukhukrokno bo ang koyo, khwna je chwng rally charwi tisanani bagwi Gulagati amchaini joto takhuk tei bukhukrok chwngno sohojogita khaina wngthung. Amsukno hambai, Tipra long live, Tiprasa long live, Bubagra long live. Slogan. Tipra Dopha long live! Tipra Motha long live! Bubagra ki long live! Bubagra ki long live! Bubagra ki long live! Bodol bodol chini loge bike rally o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bodol bodol khe chini bike rally o phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Kok pirmungni pandano charwna bagwi bodol bodol khe khwnani bike rally o 10 ta o Gabordi o joto bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagra. Tiprasa.